É que fanno su de bekend kaba taki berkopondo e kisiwang middelbare school. Also taki de betekent een overeenkomst dat traditioneel gezag anga sejing di taki di ogi ondersteunen na bouw voor a middelbare school ja zo. Gi a start zijn voor a bouw van Sikoya. Taki daadwerkelijk amokong. Faciliteiten ke osugi de juffrouwen sportveld anga tasan di de van hodu dan ding opbouw den poti ook toe. Zodat siko kakisi bumbu libi. Meke u goluku ade di den gina start zijn van boom voor na middelbare school Aberkopondo. A momento desse não é speciaal moment que brokopondo. Dat omsnapo jati de ina hoedanigheid die si takma middelbare skoro ekona brokopondo. Tapa ook koffiekant na Brunswijk. Bide alas mijn zal die si sabi a jari die si sot jari welibi. Taki 60 jaar terug op sarnara kering naar Nederland potu na dubbel katibo. Hebi katibo de mapuru na opressie be libi nya dringi sondro no an forcine de chauko pot jana ondrosi fons makadu idu de ma libuja ala des ma safroisi kan safroisi chakonja the midst of the day na de baka china unu wan mi gebore baka transmigratie mi gebore jana ondrosi mi gebore ma mi mexen gimi in mister mexen ma speciaal sani tak 60 jaar transmigratie a rekering voor Sernang nooit ete sabi taki na so be por un alos ma in wa presi na so desma dat de gudu fude e de hart ina kondre e drea kondre of a volk brokopono no be sabi sapti de 85% van economie Sernang na brokopono e drain na brokopono e drain energie go to odo krent alasan ano politico e drive jam a follow fu brokoponom sabasan disi katibo kaba bulanga we begi a rekering sranan taki meku hot ananga anu wi sot rekering dit kon wina sernasman wi sotras ude wina sernaman ma a fast pare a behandeling sa we kisina achterland no shiti want in 60 jaar tijd dan pas wie sando guaskoro musko kisi verstaan taki e sondro skoro u gebied noma ontwikkel. Want if ik moet een nou foto ekona brokopondo, dat je ziet dat je gewoon een mooi precies. Maar tegen terug, dat a heel passief op, want a heel goed egwe. Maar aan de contraire, nooit toen een keer in baka 75, tenanga deed die denk ik dat me aan mijn plan die brokopondo. Nooit ete, a plan dat no de. Ano de, en we beginnen keer in Sernang, dat if de no be doen doen, want brokopondo e leveren een bijdrage. We leveren 1000% bijdrage in de contreditie ala de district in Sernang. Want gimme, tradimi taking, maar de man of anofal buna wat toetraman, maar mina trobi mi piki you. If a stroom sa de ja tapu, 2 wiki, sa op sana paramaribo. Zonder stroom in oma ontwikkelen een gebied. En a stroom disi, mek alama ekon gudu. Pe di fu stroom money de die vloeien terug in het district. Pe a fonsu de, die arekerim strana opo, tak na fonsu disi vast voor staatsolie opsang, a stuurdam na money die stema pot voor brokopono ontwikkelingsrevie. Daarom ik mi disnapuja, a gemeenschap brokopondo, we gides nesi tangi, sien. Tak sien teka initiatief disi, tak de uroko samen nga unu, voor de ka meka money dis vrij, voor ka bawas koro in brokopondo. Mi imi ati, me fire tak des nesi, doa falak sangi unu.